Halika na. Psst. Halika rito. Sige. Ano yun? Ito na oh. Halika. Ayun oh. Goat oh. Come. Come. Sige. May goat. Bilisan mo. Halika. Come. Alis na kami. Alis na kami. Halika na. Come. Halika na. Punta na tayo dun. Dito na kami sa Ibayo. Kamo. Oh, Ibayo. Sa San Agustin. Oh. Ayan, dito kami sa Ibayo ni Chiboy. Oh. Oh, halika na. Come. Dito tayo sa tulay. Ayun oh, papunta tayo sa Ibayo. Ayun oh. Sino yung nakamotor na yan? Sino itong nakamotor na ito? Ayun oh. Mama? Sino to? Mama? Sino yun? Mama? Sino to? Mama Iya. Eto. Eto. Ay, si Ichiboy. Where are you going, Ichiboy? Okay. Ito yung ilog, yung pinapaliguan namin dati, oh, naku. Daming pako, oh. Ayan, yung ilog, oh. Yung malinis-linis na din. Pako yan man? Ha? Pako? Oo. Pato. Yan, oh, pako. Pato. Daddy pato. Oo, yun, oh, may isda, oh. Pato. Oo. Pako, anak. Ayan, oh, ang daming pako, oh. Oh. Ayun, oh. Yan ang ilog, oh. Oh, okay, let's go. Let's go. Okay.